Iha posibilidade projetu reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Baucau sei hahú iha tinan 2026. Autoridade Munisípiu Baucau hasai ona okupante ne'ebé okupa espasu públiku atu haluan estrada iha munisípiu Baucau, maibé posibilidade projetu reabilitasaun estrada sei hahú iha tinan 2026. Diretór Servisu Munisipál Obras Públikas Baucau, Agostinho Ximenes hateten, reabilitasaun estrada iha munisípiu Baucau kompeténsia Ministériu Obras Públikas nian. Sin, ida-ne'e estrada urbana ne'e ita depende ita-nia ministériu. Bainhira, ya, bainhira mak la'o. Tanba foin daudaun ita-nia ministru mai dehan katak ita-nia planu ne'e ba fali be 2026. Ne'e foin daudaun ministru mai ko'alia dehan hanesan ne'e, mas la hatene. Ami naran katak ami fó-hatene, ami follow up de'it ba buat sira-ne'e ba ita-nia komunidade sira. Ida ne'ebé mak loos. Ida ne'ebé mak loos. Ita simu de'it. Sasán sira-ne'e mak ita-nia liman, ha'u hanoin la problema, mas altu nivel ninia liman, depende ita hein desizaun. Depende tinan ida-ne'e, ami siap. Dan tinan oin, ami siap, ita siap simu de'it. Bispu Dioseze Baucau Dom Leandro Maria Alves husu ba governu atu aselera lalais planu hodi reabilita estrada iha munisípiu Baucau, tanba daudaun ne'e estrada aat ona. Iha munisípiu laran loos duni ita rona seidauk book, maibé ita rona tuir informasaun ne'ebé mak ha'u rona katak iha besik iha tempu nia laran sei hala'o tenderizasaun ka ha'u rona hanesan ne'e, hodi bele haree kona-ba estrada sira iha parte kota laran nian. Ita haree katak ho orsamentu ne'ebé mak iha, ita presiza de'it ezekuta lalais, tanba se lae ita haree fulan ne'e mós besik ona. Agora ita tama ona iha Marsu. Ita Fevereiru ne'e ita la sura ona, ita tama ona iha Marsu lalais tiha ona. Marsu ba ona hela fulan hira. Ne'e duni ita hein katak orsamentu ne'ebé mak tau iha 2025 nian ne'e bele realiza ka ezekuta hotu duni iha 2025 atu ita bele dehan ita-nia povu sira ne'ebé maka ita bele dehan halo ona bonansa, kolabora ona ho governu para hodi bele asesu husi dalan ibun-ibun sira-ne'e, sira mós bele haree duni katak loos duni, iha duni buat pozitivu husi mudansa ne'ebé maka sira halo ne'e, asesu husi dalan ibun sira-ne'e. Tuir dezeñu estrada urbana ne'ebé Servisu Munisipál Obras Públikas identifika, hamutuk kilómetru 23 mak sei halo reabilitasaun. Feliciano Venâncio Belo, GMN.